Ayŏng adei, hruê anei lŏ păng mtih blam, mdei leh mrâo lŏ huă anei. Anei sang dlông awan tal dua, djuê ana Êđê drei. Anei sang mkra ti hma ti Greensboro anei. Lăn djuê ana drei. Anei mrâo dưm gơ̆ng hla čhiăm gru djuê ana drei, ti krah anăn hla čhiăm gru knŭk kna Amêrik, tĭng kơ điâo anăn hla čhiăm gru knŭk kna Đêga drei, leh anăn tĭng kơ điâo anăn lĕ jing hla čhiăm gru tơ tiểu bang drei dôk anei, mbloh dih, miêt raba dưm. Djăp anôk drei mdơ̆ng, djăp anôk drei mdơ̆ng klei hdĭp drei, ti anôk drei hdĭp, hla čhiăm gru drei ñu trăn yơh, ñu nao mbĭt hŏng drei, hla čhiăm gru jing klei hdĭp. Sang jing bi hmô msĕ si drei lač lĕ lăn čar, mâo lăn kơ drei mâo sang, snăn yơh. Ti hĭ teh tractor pioh ktŏng kyâo, ayŏng adei. Anei ñu mra lăm mkra sang tal dua, tal tlâo. Anei anăn sang tĭng kơ ngŏ anăn lĕ, kâo hmei lŏ bi mĭn lŏ mkra mdơ̆ng sang Aê Diê. Tơdah leh mkra sang Aê Diê anăn lĕ, lŏ bi mĭn mkra sang hră lĕ, sang hră, sang Aê Diê, sang anei dôk jing yuôm mrô sa, ayŏng adei ah. Sang anei jing mâo tue djăp tiểu bang arăng hriê čuă, arăng hriê dlăng. Jing anei knuih khưm drei, knuih djuê ana drei anei. Hla čhiăm gru phiơr ayŏng adei mơak mơai dlăng. Drei mdơ̆ng klei hdĭp. Drei srăng hdĭp. Drei ai tiê drei, grăp čô drei, ta boh drei, kơ hlăm mta drei jih jang klei mĭn, kơ hla čhiăm gru. Hla čhiăm gru drei ñu phiơr ayŏng adei, ƀuh lĕ. Ñu dôk ktrŏ ƀiă hla čhiăm gru drei kyuadah anăn hruê anei hruê kă ƀuh hla čhiăm gru Amêrik anăn jing kơ kă, tŭm hruê kăm dih leh, jing jhul ñu dih, yap. Ti gŭ anei hmei srăng pla mnga ayŏng adei, leh anăn mâo ti mbah ƀăng anăn ngă dua nah anăn dưm pui tian. Mnuih ƀuôn sang čar Đêga, bơ bê êdam hŏng hna êra đĭng tiông. Săn ai sem lei săn jih klei hdĭp, drĭp sa ai bi rai phung roh čĭm liêt. Phung kar kăk drei bi rai, phung ƀăk ƀai drei drŭm bla. Kơ drei dôk čang hing ang dôk guôn, anak ƀuôn sang dôk kwưh. Kyua lăn ala, kyua klei êngiê, kyua klei adôk hdĭp. Ƀuôn sang hơi, kgŭ bĕ drei, kgŭ bĕ drei, kgŭ bĕ drei. Lač jăk kơ aê khua păn kŏ, mâo ñu jing ba klei hdĭp kơ mnuih ƀuôn sang drei. Leh anăn drei srăng amâo lŏ mâo lăn kăn ôh, knŏng sa lăn aê khua păn kŏ jing klei hdĭp kơ mnuih ƀuôn sang drei. Kâo arăng kroh pui mơh ayŏng adei anei. Čoh pui anei. Anei sang êa ayŏng adei. Sang êa. Kâo hmei klei ƀăng êa leh. Anei. Ñan drei anei nè. Anei ñan blah đang ayŏng adei, rup mtô, leh anăn rup ksâo. Đĭ snei anei. Kngan drei djă ti ksâo anei. Drei đĭ. Hei sang dlông wan drei. Sa klei mơak, ti leh leh sang anei. Ƀuh leh ayŏng adei, Rađê Longhouse, sang dlông wan Êđê. Ƀăng êa mâo leh mơh ayŏng adei. Êa păč ƀô̆, êa čăm anei mâo leh ayŏng adei, tĭt mă tinei đuč anei. Tĭt anei. Ƀuh êa kbiă tinei. Êa anei ƀuh sĭn sĭn êa. Anei ƀăng kơ ayŏng adei anei anei. Tal leh, kơ kâo ƀă đàng hoàng anei. Mjăk tơ rơpiah pla ti anăp anei. Ƀuh ayŏng adei. Kiêt anei mkŏh mkăn anei pioh ngă kĭng năm anei. Anei anăn leh, čĭn dŏ pioh mjeh wăt hĭm ai. Snei sang ayŏng adei hŏ, ƀuh yơh anei. Siam ai sang drei ayŏng adei. Tŭm anăn ayŏng adei, kâo mdjiê anei, brei klei mĭn drei dlăng kơ adiê drei tŭ, đăm dlăng ôh phim Yuăn, ƀiădah an ninh Yuăn, ƀiădah klei drei lač tin tức Yuăn yơh, brei drei jăk hĭn drei hmư̆ nhạc Kur, nhạc Lao, nhạc Thái dih, đăm drei dŏ hmư̆ ôh kơ anăn kơ drei mâo klei mĭn ñu kjăp hŏng ƀuôn sang. Drei dlăng an ninh, dlăng dŏ Yuăn bi huĭ drei, dŏ anăn ñu amâo jăk ôh. Kâo mtă jih jang kơ phung ƀuôn adei, đăm dlăng phim Yuăn, đăm hmư̆ nhạc Yuăn. Brei drei mđing hmư̆ čar tač êngao dih, nhạc čar tač êngao dih, anăn kơ klei mĭn drei ñu mâo klei mĭn kơ ƀuôn sang. Hdơr hŏ, tŭm anăn yơh ayŏng adei.